أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. N baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ. Biriŋ Kartɔŋ fo Koyina, baakara fuloo bee la, dindiŋ, keebaa, musukafo keema. Ŋa ali kontoŋ misilimeyaa kontoroo la, arijanna diŋolu la kontoroo. N be a fo la Gambiya diŋo bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali niŋ ali baadimmaa lemu Lamin Silla, Bronx, New York. Nte le naata ka naa diyaamu bankoo diŋolu ye, ali si n lamoyi niŋ hakkiloo la, ali ka naa n lamoyi niŋ disoo la. N be diyaamu kaŋ daameŋ, wo lemu forumoo meŋ be a kumandi kaŋ No Third Term for Barrow 2026, wo lemu Barrow kana loo siiɲaa sabanjaŋo la. Siiɲaa fuloo kaaɲanta, a ye a la patiyo dii moo la, a laata meŋ na, wo niŋ banku diŋolu ye taa karte fayoo la. Aniŋ n na draft constitution bukoo meŋ i ye a fayi, ali bee ɲaa be wo bukoo le la nataaloo to. Ɲiŋ bukoo le mu banku diŋolu la kaŋo ti, ɲiŋ ne mu banku diŋolu la ŋaniyoo ti, ɲiŋ ne mu miirayaa ti banku diŋolu kafuta ɲoo ma ka a ke kiliŋo ti. Ali ɲaa be wo bukoo le la santo teŋ, meŋ ye a loŋ ko Adama Barrow, aniŋ moo 21, wo moo 23, wolu le ye ɲiŋ banku diŋolu la kaŋo niŋ i la miirayaa aniŋ i la ŋaniyoo, meŋ ye a loŋ i ye a bee kafu ɲoo ma dulaa kiliŋo to, mennu ye a taa i ye a fayi moo 23. Kodoo meŋ dunta bukoo ɲiŋ kunto, wo ka banku diŋolu ke ŋaniya kiliŋ ti, because niŋ i ye a moyi bukoo, wo le mu banku diŋolu la kaŋ. Ɲiŋ bukoo le mu banku diŋolu la kaŋo ti, banku diŋolu la lafinnoo, banku diŋolu la ŋaniyolu keta kiliŋ ti, banku diŋolu kafuta ɲoo ma, ka kumoolu laa dulaa kiliŋo to, ka a bee laa basikiloo kiliŋo kaŋ, i ye wo le kumandi teŋ draft constitution o, wo le mu n na buku kutoo meŋ, wo marali kutoo meŋ lafita Gambiya diŋolu faŋolu la kaŋo ye i faŋolu mara. Wo bukoo le mu ɲiŋ ti, ali ɲaa be wo le la teŋ. Gambiya kodoo meŋ dunta jee, banku diŋolu la taxpayer kodoo, dalasoo miliyoŋ 116,000,000. Wo bukoo lafita le Adama Barrow ye a murundi naŋ, aniŋ a la Minister of Justice, Dawda Jallow, aniŋ n na ɲiŋ dibiteelu mennu be siiriŋ dibitee buŋo la. I be NPP baŋ, i be UDP baŋ, i be NRP baŋ, i maŋ tara patii to baŋ. Bari niŋ a tara Gambiya diŋolu le ye kartewo fayi i ye, puru i ye taa sii ɲiŋ dibitee buŋo la. I si a loŋ ko Gambiya diŋolu la kaŋo i be a kaniŋ kaŋ ne koteke ka a murundi naŋ. Anduŋ ate le ɲanta tara la ɲaato, mennu be ɲiŋ kuwo sembentuyaa la, ka moolu la draft constitution bukoo kutoo ka a murundi naŋ, meŋ ye a loŋ i ye a fayi gaabejoo kono, a maŋ ke feŋ feŋ ti fo selfish interest, aniŋ moo kiliŋ la selfish interest o, ka wo protect, wo le mu Adama Barrow ti. Gambiya diŋolu, ŋa ali bee kumandi. Ŋa keloo le daamuta teŋ, no going back. Aduŋ n lafita ka ali laamandiyandi ɲiŋ na ko, niŋ moo wo moo ye a miira ɲiŋ keloo, audio diyaamoo doroŋ, wo WhatsApp diyaamoo doroŋ, i be wo le la, i te kutu tee la ɲiŋ kuwo to, i be i faŋ neenee kaŋ ne. Inshallah, kutu be tee la ɲiŋ kuwo to le, fo niŋ a tara Gambiya diŋolu maŋ lafi i la bankoo la, fo niŋ a tara Gambiya diŋolu maŋ lafi i la diŋolu la, i ye mennu wuluu aniŋ i bi naa mennu wuluu la. Period. Bari niŋ a tara tooɲaa tooɲaa, n bee lafita ɲiŋ bankoo la sooma la, n na diŋolu mennu wuluu, n lafita i la sooma la. N be meŋ tabi kaŋ President Adama Barrow kamma, astaghfirullah, Adama Barrow kamma, Alamaa Ala ye a jaabi, Alamaa Ala ye barakoo ke a kuwo to. Ɲiŋ bankoo moolu pareeta finti la luŋ wo luŋ, wo luŋ Adama ɲiŋ bankoo siyo a be koleyaa la i bulu baake. Waraŋ n be meŋ fo la Gambiya diŋolu ye, ka ali laamandiyandi ko, ɲiŋ maŋ ke caahaani ti, aduŋ n maŋ moolu bendi ɲiŋ forumoo kono just ka tara diyaamoo la doroŋ. Ŋa moolu bendi ɲiŋ forumoo kono le, wo le mu ko, Gambiyankoolu, n na diyaamoo siyaata. Ali ŋa n na diyaamoo yelemandi silaŋ ŋa a ke actionoo ti. Moo kiliŋ te a ke noo la. Banku diŋo bee le be kafu la ɲoo ma, ka a je ko ɲiŋ bankoo la waatoo siita le, ŋa meŋ bee diyaamu silaŋ, ŋa wo yelema silaŋ, ŋa a ke actionoo ti. Wo le mu ka a je ko n na bukoo meŋ dalasi miliyoŋ 100, miliyoŋ 16, a kasaara te jee, moolu maŋ a kasaara, fo moolu mennu ye a loŋ ntelu le faŋo le karitewo fayi i ye pour ka taa n na kodoo protect, i ye n na kodoo taa i ye a kasaara instead of ka a protect. Wara wo kaŋ, m bee be kafu la ɲoo ma le, a ye muru naŋ. Gambia la politicien ɲaatonkoolu, diyaamoo waatoo siita, ali ɲanta diyaamu la kuwo meŋ na. Banku diŋolu be siiriŋ, moolu be ali jiibee kaŋ. Parti wo parti niŋ i be ɲiŋ bankoo kaŋ, a loŋ ko banku diŋolu be ali jiibee kaŋ ne. Banku diŋolu be suulariŋ ka ali la diyaamu kaŋo le moyi. Bari bankoo ye a kuŋ tiliŋ daameŋ, a balafaa warata baake. Moolu be ali lamoyi kaŋ ne, ka ali la diyaamu kaŋo le lamoyi ka jiki fanaŋ ali be diyaamu la. Bari ali diyaamoo ka diyaamoo waatoo la, a si nafaa soto baake. Niŋ diyaamoo maŋ ke diyaamoo waatoo la, niŋ a diyaamoo naata a buka kummaayaa. Banku diŋolu be suulariŋ diyaamoo la le. N na Bamba Tendaa birijoo felenti. I ye a tayilaa. Meŋ ye a loŋ a be taa sanji 25. Ɲiŋ political partiyo meŋ bee be bankoo kaŋ, m maŋ moo je foloo meŋ ye press conference o kumandi ka a je ko itelu ye ɲiŋ kuwo support le baŋ, oo itelu maŋ ɲiŋ kuwo support. Aduŋ ŋa a miira, nte be partiyo meŋ kono, n si diyaamoo la, United Democratic Party, banku diŋolu be suulariŋ ne ka ali la lonkaŋo loŋ ɲiŋ kuwo la, meŋ be ke kaŋ bankoo kaŋ. N na birijoo meŋ ye a loŋ ko i ye a tayilaa sanji 25. Bankoo diŋolu mennu ka i doŋ ali nooma, i ka i la kodoolu ke ali la kuwo to, i be bori la ali nooma, i be seli la gelegeleelu santo, i be pareeriŋ ka faa pour ali ye fisamanteyaa soto. Wo bankoo diŋolu be jaahaliriŋ, i be dewundiŋ, because i la feŋo le tayilaata, i maŋ a loŋ duŋ muŋ ne mu ɲiŋ kuwo daliiloo ti. A ye bankoolu nafaa le baŋ, a maŋ banku diŋolu nafaa? Bankoo diŋolu karte fayilaalu karambaloolu maŋ a loŋ. Waraŋ United Democratic Party, ali la ɲaatonkoolu, ali funti, ali ye diyaamu banku diŋolu ye. Ɲiŋ kuwo ali ye a support le baŋ, oo ɲiŋ kuwo ali maŋ a support? Niŋ ali maŋ a support, ali daliiloo yita moolu la. Niŋ ali ye a support fanaŋ, ali daliiloo yitandi banku diŋolu la ko yes, ɲiŋ birijoo ka a mortgage, atelu fanaalu ye a kuwo endorse le. Ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ye a ke, ali ye a ke. Niŋ ali maŋ soŋ a kuwo fanaŋ na, ali daliiloo yitandi moolu la ko ɲiŋ daliila, ɲiŋ daliila, ɲiŋ daliila le ye a ke ko ka Bamba Tendaa birijoo laa tayilaa to, ntelu United Democratic Party, as a party, ntelu maŋ kuwo ɲiŋ support. Bari banku diŋolu be dewundiŋ baake, ka a je ko bankoo la property be duŋ kaŋ ɲaamoo kono, fo ɲaamoo kono le mu, fo mana be a kaŋ ne baŋ, m maŋ feŋ loŋ. Atelu ɲaatonkoolu mennu be ali nooma, m be bori la ali nooma, suutoo niŋ tiloo, m be diyaamu la ali la kuwo la, pour ali si fisamanteyaa soto ntelu te meŋ ɲiniŋ kaŋ. Waraŋ banku diŋolu be suulariŋ ne, ali ye finti, ali ye diyaamu bankoo diŋolu ye. Ɲiŋ birijoo la kuwo, ali ye a support le baŋ, fo ali maŋ a support? Bari ka tara deeriŋ teŋ, banku diŋolu be dewundiŋ baake. Aduŋ ŋa a miira, waatoo siita le, as a leadership, ali ye finti, ali ye ali la lonkaŋo yitandi banku diŋolu la ɲiŋ kuwo to, atelu la lonkaŋo mu meŋ ti. N na kumoo labaŋ, a be daŋ na Gambia artistoolu le kaŋ. Gambia la artistoolu, n na diyaamoo be taa itelu le kaŋ. Ali ka meŋ fo, ntelu daa te politique to, ŋa wo loŋ ne. Bari niŋ ali daa te politikoo to, bankoo la kuwo niŋ wo wulita, ali ali daa bula jee. Gambia la artistoolu, ali la Gambia la jaloolu, ali kana bankoo tu banku diŋolu bulu. Moolu buka atelu la maalu moyi fo niŋ luŋ meŋ na ali lafita concertoolu ke la Independence Stadium to. Semeke Jaane Hall, wo luŋ ne moolu ɲanta atelu je la. Niŋ bankoo be suulariŋ, banku diŋolu be suulariŋ, tilimbaliyaa be bankoo kaŋ, ali bee be siiriŋ, ali be deeriŋ. Atelu mu artiste siifaa le ti. M maŋ a fo ali ye diyaamu politikoo la. Bari kuwo meŋ concernta bankoo la interest, atelu mu bankoo diŋo le ti. Muŋ na ali ka silence? Kuu wo kuu ka diŋ Gambia bankoo felenti, a artistoo bee felenti jaŋ. I ye n na dindiŋ 80 meŋ dii posinoo la jaŋ ka dindiŋolu bee faa. Gambia la jaloo bee be deeriŋ, moo maŋ wuli meŋ ye a kuwo against. Ali bee be deeriŋ. Dindiŋ 19 Serekunda Health Center. I ye meŋ dii boori kuruŋo la jaŋ, dindiŋ 19 bee faata. Gambia la artistoo bee, ali bee be silence le. Atelu ye a miira ko banku diŋolu be ali support noo la ɲaadii le? Tumoo meŋ na niŋ wo banku diŋolu be suulariŋ bankoo la interest, atelu be deeriŋ? Ali bee be maaboriŋ. Tooɲaa jaliyaa, i maŋ ɲaŋ tara la politician, politique party to, because ite mu bankoo bee la jaloo le. Bari niŋ bankoo la kuwo naata duŋ, muŋ ne ye a ke ite be i faŋ bondi la wo to? Ali te a laa la ali la denkiloo la, ali te diyaamu la a la, ali ye tara deeriŋ. Bankoo be kasaara kaŋ, ali te feŋ fo la. Ali fele siiriŋ. Siiɲaa jaŋ le feriyoo ka baraŋ baa kono. Siiɲaa jaŋ le feriyoo ka maraŋ baa kono la, kari sanji jaŋ. Moolu ka tara baa kono sanji kari, moolu ka tara baa kono montoroo waati 2, waati 3, waati montoroo waati 4. Atelu artistoolu, neŋ moo wo moo ye safeeroo ke, wo ye wuli ka denkiloo laa a la, wo ka diyaamu a la, ka a je ko moolu la life is in danger. Moo maŋ a ke. Ali bee be deeriŋ. Ali bee be deeriŋ. I fele Bamba Tenda Bridge. I fele ye a mortgage. Ali bee ye a je, wo maŋ ke UDP taa ti, a maŋ ke GDC taa ti, a maŋ ke PDOIS taa ti. Wo mu Gambia diŋo le taa ti. Ite Jaloo ka seli a la le, niŋ i buka seli a la, i baabaa ka seli a la, wo ye naa, wo ye i la musoo, wo ye i diŋ, wo ye i kotoo, wo ye i bari. Moo bee la hakkoo fele, i ye a tayi, i ye a tayi la. Atelu Jaloolu bee be deeriŋ. Gambia artistoolu, atelu, nte maŋ a loŋ muŋ ne mu ali la problemoo ti. Niŋ a naata Gambia la kuwo la, wallahi, ali la sinfaa daa moo buka a je. Niŋ i ye a je ko Gambiyankoolu buka i la Jaloolu support, moolu be ali support noo la ɲaadii le? Tumoo meŋ na niŋ bankoo la interestoo wulita, ali bee ye tara maaboriŋ. Senegal niŋ a wulita jee, Senegal Jaloolu ka wuli le ka diyaamu. Wo le ye a ke respectoo soto i la bankoo kaŋ, banku diŋolu be i nooma. Ntelu la bankoo kaŋ niŋ a wulita jee, moolu buka ali moyi. Bankoo la interestoo ali be deeriŋ, ntelu maŋ a fo ali ye diyaamu politikoo la. Bari niŋ kuwo meŋ naata bankoo la interestoo, moolu ɲanta ali la lonkaŋ jaloo to le. Bari Gambia la artistoolu, moo buka moo moyi diyaamu la, moo buka a moyi moo be a laa la denkiloo la, a daŋ dooyaata. Melu ka a ke fo Ɲancoo le. Ɲancoo aniŋ Gambia Caayaa. Thank you, because i la denkiloo doolu bi jee, niŋ i ye a lamoyi, i faŋo si a loŋ ko yes, i la ɲiŋ make sense. But the rest, a be jalindiŋ be juubariŋ Gambia kono tak, aduŋ a bee mu fondinkewolu ti. Ali niŋ a be bankoo la, a be tuneŋ kaŋ, bankoo be kasaara kaŋ, bankoo diŋolu la sooma be kasaara kaŋ, including atelu faŋolu be diŋolu mennu wuluu kaŋ, aniŋ ali bi naa mennu wuluu la. Bari a bee be silence riŋ, kaatu atelu mu artistoolu le ti. Ali mu artistoolu, bari ali mu Gambia diŋo le fanaŋ ti. Janniŋ ali be ke la artistoolu ti, ali keta bankoo diŋo le ti foloo. Waraŋ niŋ wo bankoo diŋo la banku kuwo wulita, ali wuli, ali moolu ye ali la sinfaa daalu je jee. Wo le ye a ke Gambia, niŋ ali te wuli la artistoolu, ali te ali daa bula la bankoo la kuwo la, banku diŋolu ɲanta ali la programoo bee boycott la le. Moo kana i danku ali la, niŋ ali ye programoo kumandi, moo kana ali la ticketolu saŋ, moolu bee ye koodii ali la, ko ali ka ali koodii bankoo la interestoo la ɲaameŋ. Ɲiŋ keloo, we must join together, hand together to make sure to get the better Gambia. Better Gambia te fo noo la moo wo moo kooma, biriŋ Jaloo le mu i ti baŋ, lawyer le mu i ti baŋ, you know, civilian le mu i ti baŋ, moo koto senelaa le mu i ti baŋ, jendeŋ jaayoo le mu i ti baŋ. Bari niŋ i mu banku diŋo ti, banku puru ŋa better Gambia soto, a te fo noo la moo kiliŋ kooma, m be join la hand together to get a better Gambia. Waraŋ artistoolu, ŋa ali kumandi. Kuu fula ali ɲanta diyaamu la wo la. Bankoo la draft constitution bukoo, wo maŋ ke politiki kuu ti. Na Bamba Tenda Bridge ka a mortgage, wo maŋ ke politiki kuu ti. Ali si diyaamu noo ɲiŋ na, because wo mu bankoo la kuwo le ti. Kodoo meŋ spend na draft constitution bukoo kunna, 100 million, 16 million, ali fanaŋ la taxpayer kodoo bi jee le. Waraŋ muŋ ne ye a ke ali fanaŋ te diyaamu la ko moolu be diyaamu kaŋ ɲaameŋ? Bari ali ye ali faŋ jamfandi kuwo bee la. Ali ko because atelu maŋ ke politicien. Ali ye a muta bankoo la kuwo wo kuu mu politikoo le ti. Waraŋ niŋ ali daa te bankoo la kuwo to, banku diŋolu ɲanta i daa bula ali la kuwo to le. Period. Ŋa ali jayi, ŋa ali tentu, ali niŋ ali baadimmaa Lamin Silla Bounce New York, be a fo la Gambia diŋ bee, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wo ye a ke m be Gambia diŋolu bee kumandi la. Gambia diŋolu, ali ŋa n na different landi aside. Ali ŋa wuli ŋa loo ɲiŋ bankoo ye. Ɲiŋ bankoo be taa kaŋ ɲaameŋ, a balafaa warata baake. Banku diŋolu la life, luŋ wo luŋ Barrow niŋ a la mansakundaa, i ka banku diŋolu la life le put in danger. Ali bee ye a je le kunuŋ meŋ be keriŋ Barra feriyoo to. Meŋ ye ɲiŋ bankoo kuwo balafaa wara, mennu be kili kaŋ ko Barrow for third term, itelu lafita Barrow ye continuer. Wo fereyoo kono dambii doolu baabaa be marandiŋ jee nuŋ. Wo fereyoo kono dambii doolu naalu bi jee. Wo fereyoo kono dambii doolu la musoolu bi jee, doolu diŋolu bi jee, doolu doomaalu bi jee, doolu barindiŋolu bi jee, doolu barindiŋolu bi jee, doolu kotoolu bi jee. Bari i ye a je hani bii, wo moolu la baluwo life maŋ keyaa la. I maŋ a je hani bii i be diyaamu kaŋ ko Barrow ye continuer fo doolu ka a fo 2035. Naa doo, aniŋ baa, i ye samba. I ye a je. Doolu be a fo la ko 2035. Waraŋ m be meŋ fo la Gambia diŋolu ye, ɲiŋ bankoo de, a be meŋ kono, Gambia diŋolu le be a bondi la jee. Niŋ i ye a je Barrow for third term, mennu ka loo ko ka Barrow support, bankudiŋ jawu baalu mennu ye a loŋ ko i faŋolu la sooma i maŋ keyaa la. Bari ɲiŋ fereyoo kono, moo meŋ, moo buka a fo niŋ meŋ baabaa buka bula jee, i naa ka bula jee. Niŋ meŋ naa buka bula jee, i kotoo ka bula jee. Niŋ meŋ kotoo buka bula jee, i diŋo ka bula jee. Niŋ i diŋo buka bula jee, i la musoo ka bula jee. Niŋ i la musoo buka bula jee, i bariŋ ka bula jee. Niŋ i bariŋ buka bula jee, i barindiŋ ka bula jee. Wo moo te Gambia kono la meŋ na moo buka tee baaraa la. Bari ali ye a je de, i ɲaa be ɲiŋ masiiboo bee la. Hani bii i be Barrow push kaŋ ko Barrow ye continuer, Gambia diŋolu be ɲiŋ marali jawoo meŋ kono, Gambia diŋolu be ɲiŋ halakoo meŋ kono, i ko Barrow ye continuer, banku diŋolu ye continuer ye halaki. Fo last year loŋ baŋ, ɲiŋ fereyoo ye problemoo soto le. Hamat Bah be fereyoo kono. M maŋ a loŋ fo i ministre fula loŋ baŋ, i be fereyoo kono. Aniŋ i be fereyoo kono, wo fereyoo kono fanaŋ kuurantoo bi jee. Bari biriŋ fereyoo ye problemoo soto, i ye emergency kulundiŋ ne wulindi naŋ, ka naa ministarolu bondi fereyoo kono, ka bankudiŋolu fili jee. Hamat Bah niŋ a la taama, a mooɲoolu, ministasoolu mennu be tee kaŋ, itelu bulata kulundiŋo kono la, i ye Gambia diŋolu fili fereyoo kono, mennu ye wo palaasoo dii itelu la. Itelu taata wo le mu bankudiŋolu mennu bi jee, niŋ i ye a noo i ye baluu, niŋ i ye a noo i ye faa. Kuurantoo be jee, i maŋ soŋ, i maŋ kuluŋ maŋ naa wo kamma. Bari Hamat Bah niŋ a la minista kafuɲoolu, i ye kuluŋo bula meŋ naata wolu kamma, ka moolu fili fereyoo kono, feree tiɲaariŋo kono. Fereyoo la tiɲaa doo fanaŋ sotota, kuurantoo be ambulance kono, fereyoo be marandiŋ baa kono more than 4 hours, wo kuurantoo faata fereyoo le kono. Atelu mennu ka loo Barrow for third term. Bari atelu maŋ a loŋ ɲiŋ bankoo, a kooroo, atelu, a caaboo be atelu bulu. Ali maŋ balafaa soto ali diŋolu ye, ali ye mennu wuluu, aniŋ ali bi naa mennu wuluu la. Bari ɲiŋ bankoo be halakoo meŋ kono, bankudiŋolu be ŋayiboo niŋ toorayaa meŋ kono, atelu ka loo bii, wo keebaa fuuriŋolu ka tambi wo kafu barakantaŋo ɲaato, ka a fo ko Barrow ye continuer a ye ɲiŋ bankoo mara. Keebaa fuuriŋo, aniŋ a la fuurinteeyaa, aniŋ a ka joloŋ kaburoo le kono. Wo le ye a ke Gambia fondinkeelu, ali ali hakkiloo tu baake. Ali sii, ali ye lafi ali faŋ na. Ali a loŋ ko niŋ ali maŋ futuu, ali be futuu la le sooma. Niŋ ali maŋ diŋolu soto, ali be diŋolu soto la le sooma. Ali be naa responsibility taa la le. Waraŋ ali dadaaroo ke betemaa to, puru niŋ ali ye responsibility taa, ali la wo responsibility si baluu noo baluu ɲaa ɲimmaa la. Ali be bulariŋ moo fuuriŋolu le nooma, mennu ye a loŋ ko ɲiŋ bankoo la sooma i maŋ ke a la. I be wuli kaŋ ko itelu be bankoo bee ke, itelu lafita tiisaatoo le dadaa la, puru Barrow ye continuer a ye Gambia halaki, bankudiŋolu ye continuer i tara halaki la, itelu just because itelu ka tara domandiŋ meŋ soto la, wo kaaɲanta itelu ma. Ɲiŋ moo selfishiŋolu ti le. Wo le ye a ke NPP, ali labaŋ te beteyaa la. Ɲiŋ patiyoo, a be buruka la ɲiŋ bankoo kaŋ ne, insha Allah. Because ŋaniyoo meŋ ye a loo, kafoo meŋ ye a loo, daajikoo meŋ ye a loo, wo le be kafoo ɲiŋ tee la. Aduŋ kafoo ɲiŋ Ala maŋ a tee la. Because bankoo, niŋ ali be Gambia diŋolu jawoo ɲiniŋ na, niŋ ali be Gambia jawoo ɲiniŋ na, feŋ maŋ tambi NPP la, aniŋ Adama Barrow. Gambia diŋolu, the ball is in your court. Ali loo ali la bankoo ye, ali ye a bondi, ali la bankoo ye joloŋ dinkoo kono, hani ali diŋolu te a bondi noo la. Wo la ŋa moo bee kumandi, Niŋ wo taata n fo Barrow, n be n na diyaamoolu la de. N be kacaa kaŋ ne fanaŋ, n be bankoo kaŋ fo bankoo ye banta la. N be moolu fanaŋ kacaa ɲooyaa kaŋ, mennu ye a loŋ i si fahaamoo soto baake. Puru ɲiŋ be ke noo la ɲaadii le puru ka succeed. Niŋ meŋ ye a miira ko n be diyaamu kenseŋo doroŋ ne la, wallahi a be koyi la le, a te mee la baake. Waraŋ moolu minnu be ɲiŋ forumoo kono, n lafita ka a lanneyandi ɲiŋ na ko, ɲiŋ keloo te baayi la, aduŋ n be wuli la, ɲiŋ keloo n be a wuli la le. Ɲiŋ maŋ tara ke la 3 years jot na ti de. Ɲiŋ niŋ 3 years jot na ti, hani kuu kiliŋ ne kunna. Bari ŋa moolu soto, NPP moo jamaa mennu be ɲiŋ programoo support kaŋ, moolu be GDC mennu be ɲiŋ support kaŋ, moolu be DOI mennu be ɲiŋ support kaŋ, moolu be ɲiŋ support kaŋ baŋ mennu maŋ tara patiyo faŋ kono. Waraŋ m be meŋ fo la n na kumoo labaŋ. Aduŋ niŋ Ala maŋ naa ali deemaa, wo luŋ a be ke la kuu le ti meŋ ye a loŋ ko it's gonna be too late. N felente n na draft constitution book kutoo felente, n bee ŋa a je le biriŋ ɲilu ye a fayi gaabejoo kono. A be laariŋ jee hani bii. Ŋa a miira banku diŋolu be a demand kaŋ ne puru i ye a murundi naŋ. Waraŋ Gambia la politicien ɲaatonkoolu, ali kafu moolu ma, ŋa make sure wo ali tambi moolu ɲaato, ka a je ko n na draft constitution book kutoo si muru naŋ. Because ɲiŋ bukoo kono bankoo la tankoo niŋ a la kayiroo niŋ a la ɲaatotaa le bi jee. Bari ka bukoo tu naabaliyaa kono la, atelu oppositionolu mennu be ɲiŋ bankoo ɲiniŋ kaŋ, niŋ Ala maŋ ali deemaa, ali doodondinte ɲiŋ bankoo mara la. N maŋ ali danka de. Bari baaraasoo meŋ be ali niŋ State House teema, wo le mu ɲiŋ 97 constitution buku kuruŋo ɲiŋ meŋ be laariŋ jee. Niŋ i ye a je Adama Barrow maŋ soŋ bukoo ɲiŋ faliŋ na, a ye a tu laariŋ jee. Because a maŋ lafi ali ye duŋ State House. Aduŋ niŋ ali fanaŋ maŋ lafi ali ye duŋ jee, waraŋ ali kana loŋ ali ye a kuwo ke le de. Bari niŋ ali lafita duŋ na State House puru fisamanteyaa meŋ Barrow be a kono, ali lafita a la, ali be wuli la le, ali tambi keloo ɲaato, ka a je ko ɲiŋ bukoo ye muru naŋ. Niŋ ɲiŋ bukoo maŋ muru naŋ, ali te ɲiŋ bankoo mansayaa la. Because system kuruŋ bee, meŋ ye a ke ko oppositionolu te ɲiŋ bankoo mara la, wo le be faariŋ jee tep. Aduŋ wo system kuruŋ puru a ye bo jee, atelu banku diŋolu le be wuli la, ali ye a kele a ye bo jee. Niŋ ali maŋ a kele a ye bo jee, n be tara la siiriŋ ne teŋ ne saŋ wo saŋ Ala maŋ n baluu la. Saŋ wo saŋ Ala maŋ n baluu la. Waraŋ m be meŋ fo la politicienolu ye, ɲaatonkoolu mennu be bankoo kaŋ, ali wuli, ali ye tambi banku diŋolu ɲaato. Bankoo la kaŋ, banku diŋolu la ŋaniyoo, banku diŋolu la hakkiloo meŋ ye a kafu ɲoo ma, puru ka exercise, puru ka luwaa buku kendoo dadaa meŋ ye a loŋ ko banku diŋolu mennu be siiriŋ diaspora i si karteo fayi noo, banku diŋolu mennu siiriŋ bankoo kaŋ i si karteo fayi noo, banku diŋolu faŋolu si IEC la ɲaatonkoo tomboŋ noo without president, banku diŋolu faŋolu si police ɲaatonkoo tomboŋ without president, banku diŋolu faŋolu si Chief Justice tomboŋ i faŋ ye lafita meŋ na, i jekita meŋ na, without president. Ɲiŋ bee be, ɲiŋ ne mu luwaa ti meŋ si ɲiŋ bankoo samba noo kayiroo kono. Ɲiŋ ne mu bukoo ti meŋ ye a loŋ ko oppositionolu, ali si bankoo keetaa noo, ali si tara sayi la ɲoo noo to. Bari maadaama ɲiŋ bukoo maŋ bo jee, ɲiŋ 97 constitution buku kuruŋ, meŋ ye a loŋ ko a ye semboo dii moo kiliŋ ne la, ka bankoo semboo bee taa ka a duŋ moo kiliŋ buloo kono. Niŋ ali lafita ɲiŋ bankoo mara la le, wallahi ali be ali wuli waatoo. Niŋ wo nte m maŋ ali danka puru ali ye ɲiŋ bankoo mara, a be koleyaa la baake. Aduŋ niŋ ali sonta Adama Barrow kanata ali ma, a loota third term. Banku diŋolu te karte fayi la a ye de. System kuruŋ meŋ ye a loŋ ko a kaɲeeta 2021, the same system kuruŋ i be wo le use la, Barrow be kaɲee la le. I be suuɲaaroo ke la meŋ be dimiŋ na ka tambi meŋ tambita faŋ. Aduŋ niŋ Barrow loo siita third term a kaɲeeta, wo a ye a faŋ kaɲendi, ali foɲo politikoo la Gambia, politikoo be faa la Gambia le dak. Bari niŋ i ye a meŋ political partio, moo le mu. Wo moolu, niŋ wolu badaata i ye i foɲo, niŋ wo moolu jikilateeta patio la kuwo la i ye i daha, wo le ka patio faa. Aduŋ wo le be naa semboo dii la Barrow la, a be sii la janniŋ a be faa la, moo te a bondi noo la. O, soojaroolu ye kidi kesoo tika, ka bankoo kasaara, ka banku diŋolu kasaara, bari soojare coup d'État be wo le ɲaama. Niŋ i succeedta kayiroo, bari niŋ i failta, wo mu masiiboo le ti. Aduŋ ɲiŋ bankoo, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu, m be labaŋ na soojaroolu le bulu. Ali ŋa sii de. Ntelu diyaamula, ali be diyaamula le, meŋ ye bankoo moolu nafaa, m be a fo la le. Banku diŋolu, a tuta moolu bulu, i ye lamoyi n na, i ye ɲaa kaasi n na kumoo la. Bari ɲiŋ bankoo labaŋ, niŋ ali maŋ wuli, ali be labaŋ na soojari maraloo kono, wo te baayi la. Aduŋ Ala doroŋ ne ye a loŋ, wo be naa muŋ ne faliŋ na bankoo kaŋ. Niŋ Gambiya diŋolu maŋ karaŋ soojari maraloo la, n nene te karaŋ na koteke. Ali duŋ be meŋ waliŋ kaŋ, m be soojari maraloo, m be wo le waliŋ kaŋ. Bari Gambiya, a balafaa warata baake. Moolu be ɲiŋ bankoo kaŋ, hani a tara ɲiŋ bankoo diŋolu yeloo be boŋ kaŋ ne, every single day. I la haaju ti ye maa daama itelu be kodoo meŋ soto kaŋ, wo kana kuntu. Bii wo le be ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo talantee bee be greedyriŋ, a talantee bee be selfishriŋ. I ye diŋolu faŋolu meŋ wuluu, i maŋ keeyaa wolu la sooma la. So, last chance le be Gambiyankoolu bulu. Niŋ ali sonta Barrow loota third term, Barrow be a make sure la a be kaɲee la le, a be a faŋ kaɲendi la le. Ali te feŋ noo la jee. Because niŋ ali taata court koteke, the same thing le mu. Assan B. Jallow a be ali la case muta la, a ye a fayi ɲaamoo kono. IEC, Adama Barrow le be a tomboŋ na. Niŋ a lafita meŋ na, a be wo le fo la a ye, because talifoŋo be tara la i teema la, a be a call la, because ate le ye a taa dookuwo la. Wo te bo la Barrow kaŋ, Barrow lafita meŋ na, IEC-nkoolu be wo le ke la a ye, because ate le ye i taa dookuwo la. Meŋ be ɲiŋ bankoo waliŋ kaŋ, Ala maŋ deemaa la, ŋa kuntu a ɲaato before it's too late. Ali la lonkaŋo mu meŋ ti, GDC, Mama Kandeh. Mama Kandeh niŋ a la moolu, ali la leadership, ali ɲanta fenti la le, ali diyaamu banku diŋolu ye, mennu be ali nooma, i laata ali la, i jikita ali la ko ali si ɲiŋ bankoo mara noo le. Ali diyaamu i ye ɲiŋ birijoo la kuwo to Bamba Tenda, atelu la lonkaŋo mu muŋ ti? PDOIS doyi. Halifa Sallah niŋ a la leadership ɲanta finti la, ali ye diyaamu banku diŋolu ye, mennu laata ali la, i jikita ali la, i be bula la ali nooma, ka a je ko ɲiŋ bankoo de, ali si ɲiŋ bankoo dookuu noo le, ali si ɲiŋ bankoo ke noo bankoo ti le, meŋ be ke la fisamanteeyaa bankoo ti. Wo banku diŋolu mennu be ali nooma, i be suulariŋ ne ali ye diyaamu Bamba Tenda la birijoo la kuwo la. Ali ye a kuwo support le baŋ, fo ali maŋ a kuwo support? Ali ye daliiloo yitandi banku diŋolu la. Ŋa a miira political party-o meŋ bee be bankoo kaŋ. Bari NPP, wolu ye a yitandi moolu la le. Seedy K, the Minister of Finance, Minister of NPP, a fintita le a ye daliiloolu yitandi, daliiloo meŋ ye a ke i ye ɲiŋ mortgage-o, i be n na birijoo mortgage kaŋ. Bari UDP, GDC, aniŋ parti koteŋ mennu be bankoo kaŋ, moolu be suula la, yeah, boss, how are you? Moolu be suulariŋ ne ŋa ali fanaŋ la loodulaa je. Because ɲinnu ye a yita le ko itelu la loodulaa mu meŋ ti, NPP niŋ a la ministersoolu ka a je ko itelu ye ɲiŋ daliila niŋ daliila niŋ daliila le fo, wo le ye a ke i be birijoo luwaasi kaŋ fo sanji 25. Bari atelu opposition ɲaatonkoolu mennu be bankoo kaŋ, atelu fanaŋ banku diŋolu ɲanta a moyi la ali la le. A maŋ ɲaŋ ke la doroŋ ali la patiyo moo daa, moolu ka taa sii radio to, wo dulaa koteŋolu to ka diyaamu, nte ŋa a miira pati bee ɲanta finti la le. GDC, Mama Kandeh ɲanta funti la le ka a la loodulaa yitandi ɲiŋ birijoo la aniŋ a la leadership. Doyi, Halifa Sallah ɲanta finti la le. United Democratic Party, Alhaji Ousainou Darboe, aniŋ a la leadership ɲanta finti la le, ka i la loodulaa yitandi banku diŋolu la ɲiŋ birijoo la kuwo to. Bari ka tara deeriŋ birijoo ɲiŋ na kuwo to, a ye moolu bula dibi baa le kono, a ye moolu bula dewuŋ baa le kono, aniŋ jaahaloo. Waraŋ m be meŋ fo la, ɲiŋ bankoo silaa tambita le ɲaatonkoolu ye de. Because bankoo be taa kaŋ siloo meŋ na, a silaŋ-ɲaa warata baake. A silaŋ-ɲaa warata de. Niŋ ali ye a jiibee, kari dantaŋ kooma, ɲiŋ moolu ye Indian booroo naati bankoo kaŋ ne. I ye n na dindiŋ 83 meŋ luusita a la life la. M maŋ political party je, m maŋ a fo, nte maŋ a moyi de, hani niŋ a keta nte maŋ a je, m maŋ a moyi. Meŋ be funti la ka press conference o kumandi, tilimbaliyaa meŋ laata banku diŋolu kaŋ, dindiŋ 83 ka a bee meŋ di posinoo la, ka a bee koo kurundiŋo tee. M maŋ press conference je dulaa to. Niŋ a keta nte Lamin Silla, nte maŋ a je. M maŋ a fo a maŋ ke de, bari nte maŋ a je, m maŋ a moyi. Aduŋ ŋa a miira wo ɲanta, politicienoo bee ɲanta kafu la ɲoo ma wo la le ka pressoo laa mansakundaa kaŋ. Mennu ye wo tilimbaliyaa laa bankoo diŋolu kaŋ, ka moolu diŋolu faa, wo ye mennu diŋolu faa, i baabaalu niŋ i naalu, wolu le ka karitewo fayi ali ye. I ka i doŋ ali nooma, i ka sele gelegele santo, i ye fisamanteyaa ŋaniyaa le, itelu maŋ meŋ soto noo, wo i te meŋ soto noo la. Waraŋ niŋ i diŋolu faata tilimbaliyaa kono la, wo ɲaatonkoolu ɲanta funti la le, bankoo moolu ye i la loodulaa je wo kuwo to. N maŋ a fo i maŋ a ke de. Bari nte maŋ a je, n maŋ a moyi. Bari niŋ n ko a maŋ ke, n si faniyaa fo i ye de. Bari n ko nte Lamin Silla maŋ a moyi, n maŋ a je. Aduŋ kuwo maŋ kummaayaa hadamadiŋo la niyo ti. Hani dindiŋ kiliŋ niŋ a faata, moo le loŋ fo dindiŋ 83. N maŋ kuma moyi. Wo after wo koolaa koteke, Serekunda Health Center, ŋa a moyi dindiŋ 19 koteke. Dindiŋ 19, after dindiŋ 83 faata, wo koolaa dindiŋ 19 faata, wo be faa la waatoo meŋ, wo tumoo, ɲiŋ meeyoyaa niŋ kiyaamaa niŋ kartee fayoo le be keriŋ. Bari mansakundaa maŋ statement bondi a la, patiyoo fanaŋ mennu, opposition patiyoolu mennu be bankoo fanaŋ kaŋ, n maŋ moo kiliŋ je meŋ funtita wo pati kiliŋ ka statementoo bondi koteke dindiŋ 83 faata, dindiŋ 19 fanaŋ fele i faata. Wallahi, ali ŋa jaŋ jiibee de. Hadamadiŋo de tooɲaa i be wo le fo la i niŋ Ala ye diyaa. O ye tooɲaa waali ɲooyaa, seetaani ye ke teeroo ti. Ɲiŋ bankoo diŋolu be suulariŋ baake. Bankoo la politicien ɲaatonkoolu. Ali wuli, ali diyaamu birijoo la kuwo to. Ɲiŋ dindiŋolu mennu faata nuŋ koomanto. Niŋ a ye a tara sinfaa daa taata je, ali ye presoo laa nuŋ Adama Barrow kaŋ nuŋ. Dambi mennu ye ɲiŋ booroo dundi bankoo kaŋ, Dambi ye i arrest, wo moolu ye a loŋ jumaa le mu. Bari ɲiŋ paracetamol syrup ɲiŋ, meŋ ye a naati bankoo kaŋ, meŋ ye lansiinoo dii i la, hani bii moo maŋ a loŋ, Paate loŋ baŋ, Demba loŋ baŋ, Adama loŋ baŋ, Kumba loŋ baŋ, moo maŋ a loŋ. I be siiriŋ Gambia, i ye moolu diŋolu faa, bala firiŋ niŋ tilimbaliyaa kono la, i be siiriŋ, i la businessolu be wo kaŋ Gambia. A be ke la Gambia doroŋ ne. Wo le ye a ke ɲiŋ bankoo diŋolu, wallahi, n ɲanta sii la ŋa miira baake. Ɲiŋ bankoo te bo la koleyaa kono, fo i ye meŋ kanu i faŋo ye, i ye a kanu i tanoo ye. Bari niŋ a tara minista diŋolu le ye booroolu miŋ nuŋ, n na ɲaatonkoolu i diŋolu le ye booroolu miŋ nuŋ, i diŋolu kasaarata, wallahi Dambi diyaamoo keta. Bari moolu le diŋolu kasaarata, moolu ka palaasoolu dii ministasoolu la, mennu ka kartee fayi ɲaatonkoolu ye, wala niŋ i diŋolu faata, wala moolu ɲanta ali la actionolu je la le, ka a je ko meŋ be keriŋ, a maŋ ɲaŋ ka ke. Niŋ i ye a je Adama Barrow be tilimbaliyaa ke kaŋ bankoo diŋolu la, meŋ diyaata a ye a be a ke la, a ye a je le ko ɲiŋ bankoo diŋolu lanfuta le. It's a right time. Ali wuli, ali diyaamu Bamba Tendaa birijoo la. Niŋ ali maŋ diyaamu waati meŋ banku diŋolu be suula la ali la. Niŋ ali suuleta i la luwoolu, niŋ fanaŋ ali maŋ ali dankoo, ali kana moo blame de. Because ɲiŋ birijoo, niŋ a dunta ɲaamoo kono, sooma moolu naata a je ko ɲiŋ maŋ ke bankoo la interest ti. 2026, niŋ ali funtita ko ali ka taa kartee ɲini wo banku diŋolu bulu, wo mennu ye a loŋ ko biriŋ kunu i be kumboo la, ali maŋ funti ka tambi i ɲaato. Niŋ ali suulata kartee le bulu luwoolu, niŋ ali maŋ kartewo soto i bulu, niŋ i ye i koo dii ali la, ali kana moo blame de. Ali faŋ, ali ali faŋ blame de. Wolu niŋ ali be a loŋ na ko yaara yaara ŋa mistake ke, aduŋ niŋ Ala maŋ naa ali deemaa, it's gonna be too late.